Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Here we will discussion about molecular biology. First, introduce myself. My name is Ratu Setia, last name 133. I'm class biology education C. A chromosome consists of a DNA molecule packed together with protein. Kromosom terdiri dari molekul DNA bersama dengan protein. Now let's examine how DNA is packed into chromosome, the structure that carry genetic information. The main component of the genome in most bacteria is a double-stranded circular DNA molecule that is associated with specific protein. Nah, kita akan membahas bagaimana DNA dikemas menjadi kromosom, struktur yang membawa informasi genetik. Komponen utama genom pada kebanyakan bakteri adalah molekul DNA sirkular beruntai ganda yang berhubungan dengan protein spesifik. Next, bacterial chromosome differs from eukaryotic chromosome in that eukaryotic chromosome consists of a single linear DNA molecule associated with a large number of protein in a coil. The chromosomal DNA consists of about 5.6 million nucleotides, representing about 4,400 genes. This is 100 times more DNA than is found in a typical virus, but only about 1,000 as much DNA as in a human somatic cell. Even so, that is tremendous amount of DNA to be packed in such a small container. Nah, ini kromosom bakteri berbeda dari kromosom eukaryotik. Karena kromosom eukaryotik terdiri dari molekul DNA yang terkait dengan sejumlah besar protein. Lalu, E. coli DNA kromosom terdiri dari sekitar 4,6 juta pasangan nukleotida, mewakili sekitar 4.400 gen. Jumlah DNA ini 100 kali lebih banyak daripada jumlah DNA yang ditemukan pada virus umumnya. Namun hanya 1/1000 jumlah DNA pada zat somatik manusia. Meski begitu, jumlah DNA bisa dikemas dalam wadah sekecil itu, bisa dikemas
dalam wadah sekecil itu. Next. Check out the DNA of an E. coli was measured about a millimeter in late 1000 times than the region in occupied in the cell with a bacterium. However, contain protein cause the chromosome to coil and supercoil, then slip back into that it's still only part of the cell. Jika dibentangkan DNA sel ini, sel E. coli akan berukuran panjang sekitar 1000 kali lebih panjang dari wilayah yang ditempati. Di dalam wilayah yang ditempati panjang. Di dalam bakteri, protein tertentu menyebabkan kromosom bergulung supercoil, mengemaskan secara padat sehingga hanya mengisi sebagian sel saja. Next. Figure 6 is point 23 exploring chromatic patch in a eukaryotic chromosome. Nah, pada gambar 16-23 menjelajahi pengemasan kromatin dalam kromosom eukaryotik. DNA the double helix. DNA helix ganda. So, below is a ribbon model of DNA with each ribbon representing one of the polynucleotide start the term sound a molecule of next or protein free DNA the double helix in 2 nm across. Di bawah ini ya, model pita DNA dengan masing-masing kita mewakili salah satu untaian polinukleotida dan menunjukkan molekul DNA bebas helix ganda berdiameter 2. Next, histones. Protein called histones are responsible for the main level of DNA packing in interphase chromatin more than if the histone amino acids are positive then like or arc and therefore be to the negatively charged DNA. So types of histones are more common in chromatin. The histones are very similar among eukaryotic problems, reflecting the important role in chromatin structure. Nah, ini adalah sejarah protein disebut histone bertanggung jawab atas tingkat utama pengemasan DNA dalam chromatin interfase. Lebih dari 1/5 asam amino histone bermuatan positif karena berkaitan erat dengan DNA bermuatan negatif. Lalu 4 jenis histone paling umum pada chromatin. Histone sangat mirip pada eukaryotik, mungkin mencerminkan peran penting mereka dalam struktur chromatin. Lalu ada next, nucleosome in a 10 nm fiber. In electron micrograms, chromatin is low 10 the river microatom chromatin is low 10 in diameter. The 10 fiber such chromatin represents on 20 consider it with its nucleosome. The
basic of DNA packing, the string between is called link core DNA. Nukleosom dalam serat 10 nm. Dalam mikrograf elektron, kromatin yang tidak terlipat berdiameter sekitar 10 atau 110. Kromatin tersebut menyerupai manik-manik pada tali. Manik pada tali. Setiap manik-manik adalah nukleosom. Unit dasar pengemasan DNA. Sehingga di antara manik-manik disebut dengan DNA penghubung. Nah, nucleosome consists of DNA with twice one of protein core of 8 histones. 2 of the 4 main histone sequences, the amino end of each histone, the histone tail, extend outward of the nucleosome and in forward in regulation of gen expression. In the cell line, the histone leaves the DNA only by starting DNA replication. General due to the same of process of transcription with regulation as to the DNA by transcription protein. Nah, ini ada nukleosom terdiri dari DNA yang dililitkan 2 kali di sekitar inti protein yang terdiri dari 8 histon. 8 histon. Masing-masing 2 dari 4 tipe histon utama. Ujung amino setiap histon memanjang keluar dari nukleosom dan terlibat dalam regulasi ekspresi gen. Dalam sirkus sel, histon meninggalkan DNA hanya sebentar selama replikasi DNA. Umumnya mereka melakukan hal yang sama selama proses transkripsi yang memerlukan akses ke DNA melalui protein transkripsi. Euchromatin, mostly aberrant fiber, hydrogen called chrom-O has to visual signs chromatin in action cell. Chromin and other new sequence have also that the hand in the basic consequence in surface chromatin. During interface, different region of chromatin may exist and achromatin below leaf of chromatin below. In chromatin, the trend fiber is less oriented in a more open configuration that heterochromatin. Hidden organization that's certain fiber in one of the model may exist in specific cell or at constant times. This is an area of very activation. The DNA in chromatin as the protein that carry out transcription, and its genes can be expressed through euchromatin and heterochromatin are organized into regions by other protein. Not so how this organization is made about, but sperm one mitosgen. Itu teknik terbaru yang disebut chromat memungkinkan para ilmuwan memvisualisasikan kromatin dalam sel utuh.
kromatin dan teknik baru telah menunjukkan bahwa serat 10 adalah unsur dasar kromatin interfase. Selama interfase daerah kromosom berbeda, mungkin ada berbagai eukromatin atau heterokromatin. Dalam eukromatin, serat 10 tersusun longgar dalam konfigurasi yang lebih terbuka dibandingkan heterokromatin. Tingkat organisasi yang lebih tinggi termasuk serat 30 dalam satu model lama. Mungkin ini ada di sel tertentu atau pada waktu tertentu. Ini adalah bidang penelitian yang sangat aktif. DNA dalam eukromatin dapat diakses oleh protein yang melakukan transkripsi dan gen-gennya dapat diekspresikan. Dalam heterokromatin, serat 10 tersusun lebih padat dan kurang dapat diakses oleh protein. Gen dalam kromatin adalah umumnya tidak diungkapkan. Eukromatin dan heterokromatin disusun menjadi beberapa daerah oleh protein lain yang tidak ditampilkan di sini. Organisasi ini bersifat dinamis, tetapi menghilangkan begitu mitosisnya dimulai. Nah, thanks for my presentation. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.